Rusların araçları, askeriy araçları 22 senesi 24 Şubatta olar çoq istediler Kiyevge kirmege. Başarıp olamadılar. Soñ buların Kiyevniñ dışarısında içerideki olanlarnı geberttiler. Olar çoq Ukraina topraqnı istegenler ya. Ve oları toprağa gömdiler. Bular çoq Kiyevge kirmek istegenler ya, getirdiler Kiyevge. Yani er kes istedigini aldı. Ukraina büyük zor yol keçti. O bağımsızlığı içün çoq mücadele, çoq küreş verdiler. Bazı sovetler dağıldıqtan soñra bazı ülkeler işte tepeden kelgen kibi bağımsız oldı. Amma ukrainler bağımsızlığı içün çoq qurban verdiler. Sovetler zamanında, meselâ, siyasiy mahpuslarnıñ sayısı 45%-ten fazlası ukrainler ediler. Yani olar gerçekten de bağımsızlıq içün çoq mücadele verdiler, küreştiler. İnsanlar hayatlarını verdiler. Navroni. Va, tak. Rusiye çoq qorqa, Ukraina başarılı olur ve ruslar içün de bir örnek olur. Onıñ içün tamırından yoq etmek istedi. Rus halqını. Evet, evet. Becerip olmadı ve olmaycaq. Şimdi inşallah bu savaş bittikten soñra biz Avropa ülkeler ailesine kirecemiz, NATOya kirecemiz. O zaman tamamıyla Ukraina güvenlik altında olacaq. Ukraina halqı raat yaşaycaq. Дякую. Хай щастить вам. Слава Україні! Героям слава!